iti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dako makata kayo. Kasta kumamit kayo. Salamat tayo, ti karararan tayo, ti panagwayaway, ti kararwa ni Aurora Claudio, ni Milagros, ken Joseph, Jose. Kakabsat, bigbigan tayo, lagi ti basbasol tayo, tapos maikari tayo, makiranod ka lagi pinasantuan ang misteryo. Kuna tayo, agkonbesara, iti Diyos sa manakabalin amin, kaya ka kayo may kakabsat, at siya nakabasula, iti panunod sa umaramid galuiway ko, basul ko, unay, iso magpapakasya kay Santa Maria Magdanay na Kabete, kadagiramin ng Angeles ken sa Santos, ken kada kayo may kakabsat, tayo kakaasid ako Iti Apo tayo. Lasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Man nakabalin, karagnanayon a Diyos, tordan mi ti mangawag ken ka iti ama. Buklem kuma iti unag ti puso mi ti umiso a panagnagem akas anak mo. Iti kasta maragpat minto ti tawidan mi nga inkarin. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na alaw iti libro ti Deuteronomio. Intulo ni Moises tinagsao karagiti amin na Israelita. Lakaya kon kinunana. Sa gasot ket 20 ti tawen kon. Saan ko nakabaylan ti mangidaulo kada kayo. May sapay ibaga kanya ti Apo adyak bumanlasiw iti karayan Jordan. Ti Apo adisyo ti murunanto ngem kayo iti daga asakupen nyo. Paksyaten yun to dagiti tattao sadyay, ket takayton ti agnaet iti dagada. Ninto Josue, ti mangidalan kada kayo ako manlasiw, kas imbaga ti Apo. Para makento ti Apo dagiti tattao, akas ti panangparmek na kadasihon ken og, nga ari dagiti amareyo, ket dinadael na ti pagilyanda. Yamot to ida ti Apo, ti panakabalinyo, ket parmekenyon to ida. Masapol nga rabiden nyo, tikas itimbilin ko kada kayo, ang maaramid kadakwada. Papigsain nyo, ti pakinakim nyo. Tumured kayo, di kay agbuteng kadakwada. Ti Apo adisyo, ti kumuyog kada kayo. Di kay ito paayen when nubaybayan. Kalpasan na, pinayaba ni Moises ni Josue, ket iti imatang ti entero nga Israel, kinunana kenkwana. Sika ti mangidaulo kadagito etat tao, amapan mangtagikwa iti daga, ngayon ka rin ni Apo, kadagiti kapututan nyo. Ngaron, papiksaem, ti pakinakem mo, ket tumured ka. Dito Apo mismo, ti mangidalan ken kumuyog ken ka. Di kanto paayen wenno baybayan. Isot gapuna adi kaaguteng wenno maupay. Ti sao ti Apo. Ang kanyang tayo Diyos. Pinili ti Dios dagiti kapututan ni Jacob nga agpaay ken kuana. Pinili ni Diyos iti kapututan ni Jacob nga agpaay ken kuana. Siya ti mangidaydayaw itinagan ti Apo, ket dagiti tattao na. Ti mangipakaammo kinatanok na. Ti Apo tinabilig amang sanap ni kada kayo. Nananay kinalinteg dagiti amin nga ramid na. Pinili ni Diyos iti kapututan ni Jacob nga agpaay ken kuana. Panunutan yung kinapalabas, iyon una na at tiyempo. Ramagan nyo, karagiti kapututan nyo, noan niya tinagpasama. Ramagan nyo, karagiti lalakay, tinapalabas.
Pinili ni Diyos sa ikakatulan ni Jacob mapaay kenkuana. Intet ti kangatuan ti daga dagiti nasyon. Intuding na ti daga apagtaingan ti tunggal pagilian. Ilikan na ti tunggal nasyon iti didyusen. Ket pinili na dagiti kapututan ni Jacob nga agpaay kenkuana. Pinili ni Diyos sa ikakatulan ni Jacob mapaay kenkuana. Pinili ti Diyos dagiti kapututan ni Jacob nga agpaay kenkuana. Tilaeng apo tinangidalan kadagiti tattao na. Awan sa bali a Diyos at imulong kadakwada. Pinili ni Diyos sa ikakatulan ni Jacob mapaay kenkuana. Ulem ay di pagarian ti Apo, kas maimagay, ket amin tumaitet tuken ka. Iapod na kumakata tayo. Kasamakin ka. Di pa na kayo waragawag tinasanton ng Ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Gloria ti matayen ka, O Apo. Immasideg dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da si asino ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Nangayam ni Jesus iti ubing ket pinagtakder na iti sangwanan da kinunana laglagiban nyo adi kay tumakastreg iti pagarian ti langit no di kay agbalbaliw ken agbalin akas kadagiti ubing. Si asino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Ket si asino man nga umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapo kanya siya ti awaten na kitain nyo tadiyo laisan ti uray maysa kadagiti nga ubing kay bagak kada kayo nga ijay langit kan kanayon akit kitain dagiti angheles da ni amak nga adda sa dilangit anya ti makunayo anya ti aramidin ti maysa nga tao nga addaan sa nga gasot a karnero no mapukaw ti maysa kadakwada. Panawan na dagiti siya mapulok ket siyam iti turod ket mapan nasapulen tinapukaw a karnero. Ibagat kada kayo ano masapulan na at addan to ti ragsak na iti daytoy a karnero. Ngem kadagiti siya mapulok ket siyam asaan a napukaw. Kastamet di kayat ni amayo sa dilangit a mapukaw ti uray maysa kadagitoy nga ubing. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may kaiken ka, O Kristo. Sino ti saludsod, siya sino ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Ni Apo Jesus kas may isang ubing, anya ti ubing, ana ubing-ubing nya. Tama di ya ubing-ubing kasla agin ubing ana intentional yay puso ti ubing nadalos dependent mangnamnam iti naganak awan ti kabailan na napakumbaba honest na ti kadadakkelan nga pati ubing kaligad na kasi mati kayat ni Apo Diyos kanya tayo karkarigatan nga biyag nga nadalos nagrigat biyag nga nadalos sino nga rutin nadalos napakumbaba nagrigat at nagpakumbaba nagdaagal mo naadaan ka no taga-ili ka siyempre taga-barbaryo ka barbaryo kay lahat niya pwede kiti mang pangato kanya tayo nagpakumbaba nagigya ti kwa tayo ti akarit na ti may sarang ubig honesty hindi kinapudno ti ubig amo malibakan amo pagulbod nga niya muna isulat na ibagana iti ubing ka na ginaganan niya dependent mangnamnamala ang iti grasya tinaganak na kasi mo ti kayat niya po Diyos kanya tayo nawang kumati bukod tayo mangnamnamatay at kumati grasya ti Diyos kanya tayo mangnamnamatay at mga agtalatking ko anak sumati ko na isa ti kamurunaan iti pagarian ti Diyos sa ti ko na pa ito may kadwang pangarit di jay karnero ang nakapulos akayat at damo po ko may sa kanya tayo ang nakayat nga da maawan tarigagayan na nga birukan di kayat ti Diyos ti tayo talaga nga ngawan balit awan ti mapukaw iti imatan kasi ti kapatid tayo iti imatan ti Diyos
Umararag tayo, bakabsat at magatayo, kinabalik at daton tayo, makaayo ko maiti Diyos, Ama, Aman, nakabalin amin. Tiyago atin ang kadagdagan ng nagkakaima. Kaya may paay pakailayawan, kaya pakailoya ang dinalagan na. Kaya kastamet kapagimagan tayo, kinatikalagupan, tinasantuan ng iglesia. Apo awaton kadagito'y daton, nga irok na iti iglesia, si kamot laang tinanted kadakwada, pagbalinan kumaida, pakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at nakumakata kayo. Basta kumamit ken ka. Tagay yun, nagitapos po kayo. Ang gana sa tagay apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbe. Pudno na yung may karigat rumben anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios. Taga po ti ay ayaten nga anak mo pinarson ti tao ket pinabaron babaen ti mangnibinibi akaasim. Rumben nga ron nga agserbigen ka ti kadagupan dagiti parswa ket daydayawan da ka dagiti amin ana isalakan. Ket iti maymay sa anakem itantanpok da ka dagiti sa santos mo ket kunami Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos dagiti amin na paswa. Tilami ken daganap nuda ti pakailayawan, husana iti katuan. Madaydayaw ti kumay tinagang ti Apo, husana iti katuan. Pudno ay apo biid ka akinasanto ket si katigubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rot ti paay mo ti espiritu mamangpasanto kadagitoy kadato. Tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kan darat ni apo mi ang Hesus Kristo. Isu ilisak bayayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispi sinasala inted kadagiti disipulos nagat kinunana. Alain nyo, kad mangan kay amin, iti daytoy. Tadaytoy ti bagi, isa may yawat to, amay paay kada kayo. As tama takalpasan tayo, di pa nang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman manginkan ka. Sana inted kadagiti disipulos nagat kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin, iti daytoy. Tadaytoy ti kalis, ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yu daytoy pangilaglagip yo kanya. Imisteryo ti pamati. Babayan din Diyos na kami nakapanabunga, inakami sa salakan, sika na nubot sa malubungan. Itingarot pa ng ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapot iti nampi ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo amay kari kami ngadto ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ta. Dawaten mi apo tada kami makiranod iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysahan na kang kuma, di Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pa met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo,
nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi bampay ako dagiti kakabsat nga pimusayan as inanaman ti panabungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makirangod kanto keneng gasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo. Isuda ang nakaputno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken tisidong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo irok na imigan ka manakabalin nga ama, kaya amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tayo kumararaw iti ama, tatlualbon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin na sa langit, walay dayaw kumatinagam. Dumdumay kumati pagayam, matungkwal kumatinakim mo, ito'y gagakas sa ilan. Itdam kadakam kaldaw ito, iti kanen mi, patinayon kaldaw. Pakawalan ni balitibasul mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasul kada kami. Ilakamet baybayan naman nubos ti Jesus, dalalang kang pagtigalas. Kawasin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin ang pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaay nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panamurkuray mi ti ginagasa tanam namaen mi. Kaniti yaay ni Jesucristo anani salakan kada kami. Pagkukuhan tituray na kabanyagan, gagayaw ti ayo namin na bisagsay. O Apo mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya agdapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, nuligat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti Apo kan kanayon kumanad da kada kayo. Kasama namin. Ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo. Cordero ti Diyos sa bangitkat, karagiti basbason ti lubong, kaasya naman. Cordero ti Diyos sa bangitkat, karagiti basbason ti lubong, kaasya naman. Cordero ti Diyos sa bangitkat, karagiti basbason ti lubong, item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios na mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo niya may kanino may kakanya, hindi masalay sa sabong panabato ni kararo. Amen.
ako ipaay mo ka di, tapakaisalakanan kita ito, ipanakiranod, may kadagiti sakramento, kay palagdaan natin pamakimi. Gapoken ako may Kristo nga anak mo gat Diyos, isa magpagbiyak ken magipag-arikan ka. Ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di apo at ako makatatayo. Hasta mamet ken. Petisyonan na kayo ti man nakabalin ng Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ang pasin ti na Santo na Misa, hintayon iti ayat ken kapya ti apo. Kaya managay Diyos. Saluta